Phake usan LCT best friends ethatha ke sibeka phake kwimizuzu 15 minutes bethile phake insimbi ka-8 o'clock shilo ke ndathi ke mphulaphula weVukani FM singena ke kwifeature yethu ekhethekileyo guest zethu sele ke zisijoyinile zonke ke phake kuZoom kodwa ke bendawucela ke abavale ikhamera bandivulele ke nje ke ikhamera yabo just unmute ikhamera yakho sizokwazi ukubona phake live kwikhasi lethu lika Facebook sicela nje ulayitelwa ke ikhamera kustofile ndiyabona ke kwakunye nobike zicimile ikhamera zabo sifuna nje ke okubabona just nje unmute ikhamera yakho sizoqhubha ke ne-interview yethu ntshilo ke nathi ke mphulaphuli weVukani FM senza ke ifeature ke ekhethekileyo ke ngakumbi apha ke kwisikhululo iVukani Community Radio nalapho ke sisithi nathi ke sisisikhululo salapha ke ekuhlaleni ngakumbi ke kwisithili sakutshonyane uNtshuku Uyanda komnye ke we-finalist mphulaphuli weVukani FM ezithe zabe ke zingena ke ngakumbi ke phake ku Big Brother isankxwe siyavakala ke kumakhasi onxibelelwano bethunana abantu bathi team Honey Badger team Uyanda saqonda ba asikwazi ukuthula nathi ke ngakumbi sisisikhululo salapha ke ekuhlaleni sijoyina ke zi-Honey Badger zikhona mphulaphuli ke live kwikhasi lethu lika Facebook uVukani Community Radio kulapho ke uyakusifumana khona bagcwele ke komasipala bethu ke ngakumbi ke bobathandathu apha ke kwisithili sikatshonyane sinayo isakhe sizwe ikhona ke lapha ke studio usijoyine usisi apha estudio uthi mamtshawe ndidinwe ndibile ndinqaphe izolo bendisenza u-door to door in fact iphelele veki ndisenza u-door to door ndizama ukuvotisa abahlali ngolapha ke sakhe sizwe ecala sinayo iCofimvaba kumasipala insika yethu local municipality sinayo iLady Frere kumasipala wase Emalahleni sinayo ingcobo iDr AB Xuma khumbule kaloku mphulaphuli uyanda ke inzalelwane yapha ke engcobo kumasipala ke wase Dr AB Xuma kodwa ke nanjengoko kaloku ke enguye ke utishala kwaye ke ezinye zezinto athe wabe ke ngakumbi uthimba uMzantsi Afrika ngazo ngakumbi ke advocacy yakhe xa sijonga ke kwicala ke le-education siyibonile ke department ngakumbi kwalapha ke ephondweni nayo bethunana ingathulanga izikolo ezininzi zishukuma zisithi team Uyanda sijoyiniwe ke ngothethela ke ngakumbi ke isebe ke lezemfundo mphulaphuli weVukani FM kwalapha ke ephondweni spokesperson kwi-office ke ka-MEC yena ke usisivuyiseka kamboxela sele esijoyinile sizama ujonga ke kwezi hours nje zimbalwa ngakumbi mphulaphuli sinazi into yokuba ke mhlawumbi ingaba siliphondo sibuya nayo kusini na okanye ke mhlawumbi ithini lento kaUyanda sisibavuyi mandiqale kuwe sisi mandikunike elithuba uzibulisele kumphulaphuli weVukani FM ngolusuku lwanamhlanje Thatha ithuba ndibulise kuwe mamtshawe nakumphulaphuli weVukani ohlele nathi ngalomzuzu kule ngingqi katshonyane Nkosi kakhulu Simavuyi nkosi kakhulu right ndiyafuna ke ngakumbi ndiye pha kumasipala wapha ke entsika yethu eCofimvaba mandikunike nawe ithuba lokuba uzibulisele ngakumbi kumphulaphuli weVukani FM ngolusuku lwanamhlanje ndicela undivulele imic yakho ivalekile imic yakho unmute yes thank you Mandithabathele ithuba ndibulise kuwe mamtshawe nakumphulaphuli wonke weVukani FM ngalentsasa Nkosi kakhulu mphulaphuli ngeke lowo ke umongi Diko Ntenetya suka pha ke eCofimvaba kumasipala ke insika yethu siye Lady Frere mandikunike nawe ncedo elithuba lokuba uzibulisele kumphulaphuli pha ekhaya ndicela undivulele imic yakho Mandizibulisele namatshezi nakubaphulaphuli beVukani FM Nkosi kakhulu kanti ke mphulaphuli engcobo umphokazi stofile nayo khona usijoyinile mandikunike nawe elithuba sithandwa sam uzibulisele kumphulaphuli weVukani FM ngalemini namhlanje ndicela undivulele imic yes Amakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo esiphulaphule sikuzo Honey Badger zasekhaya ndiyanibulisa ndiyakubulisa nawe mamtshawe inkosi sisi
Nkosi kakhulu. Estudio ndihlele naye ke usisi Masilo Jaceni ngowalapha ke esakhe Sizwe Local Municipality. Ndicela ufakele nje i-headset mama uzibulisele nakuwe napha ke kwi Honey Badgers nakumphulaphula ekhaya. Mandibulise kwi-Honey Badgers, lo uthethayo nguMasilo wakwaJaceni from Team Uyanda. Ndiyabulisa kubaphulaphuli bevukani, ndibulisa nangumsasazi wasevukani, ndixolela bethanda ndisana la pressure phezulu. Bethuna Nkosi kakhulu. Right, usivele ke mphulaphuli ke kubhizi kuyilondo apha estudio. Ndiyafuna ke Simavuyina njengoko ngumuntu osendleleni siqale kuwe ngakumbi xa sisiza kwisebe lezemfundo. Sibonile ngakumbi imbithizelo kwizikolo zasephondweni, nani ngakumbi ke ni department ningakhange nibeke noko niyamyekela uYanda njengoko ke engomnye wenu kwi department. Sizibonile ngakumbi ke ne statement athe wabe ke uyazenza uYanda ku Big Brother ngakumbi kwi advocacy yakhe xa sijonga kwisebe lezemfundo. Mhlawumbi mandiqale ndithi xa sijonga ke ngakumbi ke i-impact ngakumbi ke ka uYanda yokuba abe ke upha nokujonga ke ngakumbi ke kwi-education system kwakunye nesebe lezemfundo, ingaba ibiyintoni Simavuyi? Thank you very much, Mamchawe. Mandithi Mamchawe, Uyanda is not a teacher only now. Uyanda is uyilento kuthiwa i-ambassador for the Department of Education. And ayinguye yedwa ke nabo bonke ootishara abaye babe kanti baya excella from ilevel yesikolo umntu agqame ade abe kanti yobonwa kumabonakude njengo-Uyanda. Xa simjongile thina as isebe asimjongi ngelihlo elithi ngutishara bomi bakhe buqala buphelele eklasini, koko sesimjonga ngoku nangento yoba uyi-ambassador because xa ujonga the entire show bonke abantu i-disagreement if ndingayibeka kanjalo okanye i-interest yabo bagade into yoba yintoni eza kwenziwa ngu-Uyanda, yintoni ezawuthethwa ngu-Uyanda. And iyakuxelela ke loo nto leyo into yoba njengomntu osuke e-Eastern Cape funeka azibone into yoba unoxanduva, akaseyotishara njengoku. Xa ekudityanwa naye eshop kuzabe kusaziwa uYanda ka-Big Brother oyitishara e-Eastern Cape. And ke ubuyajonga wena just generally iitishara zase-Eastern Cape ziyakwazi ukwenza umxela nangaphandleni kokutitsha nje qha. And ke ufuneka uyi-understand into yoba eli gama lithi Province of Legends ayilogama ekuthiwa yi-Province of Legends kuba ke mhlawumbi kusathethwa ngabo babekho ngaphambili bezopolitiko. Sekuthethwa nangabantu abakhoyo ngoku abaphuma eMpuma Koloni, abafana noSiya Kolisi, abafana noLukhanyo abafana kwakunye no-Uyanda, because uYanda ukuwina kwakhe as uba siyazi into yoba yinto ezokwenzeka leyo. Uzobe engathethi ethethela esa sikolo asuka kuso iCowan okanye suka kulaa masipala asuka kuye, koko uzobe ethethela i-Eastern Cape and uzobe eyi-ambassador esikwaziyo ukuyiklema as a Department of Education and sikwaziyo ukuthi uyi-influence because ubona indlela izikolo eziresponda ngayo kwi-campaign and ubona indlela izikolo nabantwana abancinci ababhiliva ngayo ku-Uyanda. So to us is not longer just a teacher, but is a teacher that is also an ambassador for the brand education. Alright ke mphulaphula weVukani FM sixolise ke ngokuqhawuka ke besigcinelwe ngumbane apha estudio. Ndibulele ke kwi-guest zami ezithe zabe ke ziphinda ke ziyanjoyina. Simavuyi masixolise ngokuqhawuka, we understand into yokuba usendleleni kodwa ke siqhawuke sisekuwe Simavuyi. Mphulaphuli nguvuyiseka kamboxela uthethela ke isebe lezemfundo kwalapha ke ephondweni kwi-office ka-MEC. Besijonga ke ngakumbi ke kule sizini Simavuyi njengoko ke uYanda ke ngomnye tishala apha ke ephondweni, ingaba ke mhlawumbi ukuba khona kwakhe pha ke ku Big Brother nothe wabe ke uthandwa kakhulu ngakumbi lisebe lezemfundo ephondweni uquka nabantwana sele ke nijoyinwe nangabantwana besikolo ke apha estudio besithi hayi Mamchawe sikwi-holiday siyazi estudio sizothi team Uyanda, ingaba i-impact yakhe ibisithini Simavuyi? Inkosi kakhulu Mamchawe. uYanda ndingatsho into yoba une-impact kakhulu
nge-contribution yakhe ayenzayo kula show. Just at the level of viewership, that is abantu abayibukelayo ishow and nabantu abathe babe nexesha to comment on the show. And also uyi-ambassador by now uYanda Hlangabezo oyinzalelwane yalapha eChrisani kule phondo leMpuma Koloni okwangumfundisi ntsapho phaa kwisikolo esibizwa ngento yoba yiCowan. Isizathu ke sento yoba nditsho ndithi ngoku uyile nto kuthiwa i-ambassador is because the fact that unabantwana basestudio ngoku abazokuthi team uYanda iyakuxelela into yoba une-impact kubo, and the fact that unabo ngoku abantu kwi-social media platforms zabo abahleli bekhondoza abantu besithi makuvote kuvotelwe uYanda iyakuxelela the impact abe nayo kubantu base-Eastern Cape nakubantu base-South Africa. And uyakhumbula into yoba siyi-province of legends thina. Izinto zokuqala ziqala kuthi because noba uyajonga even kwisport uyafumaniseka into yoba abantwana base-Eastern Cape bayaziveza kakhulu. Umzekelo xa kuthethwa ngocaptain okwazileyo omnyama uthatha indebe kabini yerugby nguSiya Kolisi yintwana yaseBhayi, and ndingatsho into yoba ayinguye yedwa uYanda osazawugqama, and bakhona abanye ngabantwana besikolo as uba usazi into yoba ngale period kulela xesha apho kufumaniseka into yoba kuyadlalwa ezikolweni kuyabalekwa kwenziwa yonke into, and uYanda oza ku-excela as uba elindelekile nozawuannouncwa as a winner as uba sivota, iyakuxelela loo nto leyo into yoba i-impact azawuba nayo izawuba more not just kwesaa sikolo afunda kuso but also kwizikolo zase-Eastern Cape, because zikhona izikolo ngoku esele ziyenze into yoba ibe yile nto kuthiwa yi-religious activity into yoba kube kanti uyavukwa kuvotelwe uYanda, and ungathatha ikhampeyini uyise ebantwaneni iyakhawuleza ukubhabha njengomoya okanye ngomlilo wedobo. So siredi uqiniseka into yoba uYanda uyawina, and we'll make sure that si-galvanize support across the board ukwenzela into yoba makabe kanti uyaphumelela arepresent i-Eastern Cape ngokubanzi. Nkosi kakhulu Simavuyi, ndiyafuna ke simamele ezinye ke ngakumbi ze-clip ezithe zabe ke zithimba inhliziyo zoMzantsi Afrika, nanjengoko benditshilo Simavuyi into yokubana ezinye ke ngakumbi zezinto ezithe zabe ke zisenza ke simthande kakhulu uYanda ligalelo lakhe kwakunye ke nenjongo zakhe zokuphucula ke ngakumbi ubomi bomntwana osezilalini xa sijonga ke kwi-education. From the previous week. For me, I take it 1 week per time. I appreciate to be here. At this point, I've accepted that I'm here. One of my prayers was prayer not to live in week 1. So being in week 8, and it's something that is, I'm feeling blessed. I'm honored. I appreciate that. But Big Brother, surely we know we have different goals as people. It will be a bit disappointing for me not to reach the goal which I was here for, which is me having to pay the transport fees for the kids who are walking at 30 kilometers in return from my village. So it will be something that is going to put pressure on my shoulders. How am I going to solve this issue? As it is one of the things that I prioritized as Uyanda to pay their transport, because I feel like each and every child out there deserves a fair education. Imagine them going to school 15 kilometers there with their food, Big Brother, and then coming back. So when they are there, while in the class, they are hungry, they are also having to be tired. But yes, I would be a bit disappointed if ever there's a high possibility. But then there's Right, Simavuyi, zezinye zezinto enkonda ke zithe zabe zithimba ke uMzantsi Afrika nokujonga ke ngakumbi i-footprint zenu nani nilisebeleze imfundo sike sayibona ke impithizelo ka-MEC okuzama ukuphucula izikolo ngakumbi ke ezilalini. What's your take kwi-statement sika uYanda, because we understand into yokubana i-competition lena and we cannot run away into yokubana ewe kusatsalwa nzima ezilalini. Nanku uYanda uyozinikezela nationally uyozinikezela kuMzantsi Afrika ngenzame zokuphucula ubomi bomntwana ezilalini.
Just from Mamela statement sakhe Uyanda iyakuxelela into yoba is a leader, is not just a teacher, he's a leader, and iyakuxelela into yoba uyazazi apha asuka khona, because kwa into yoba athi if ndifumene le prize ayizuba into ethetha ngo-Uyanda, andizuhamba ndithi ndihamba ndiyongcebeleka ndibheke eDubai, koko uzokwazi into yoba ajuyile back kwi-community asuka kuyo. Iyakuxelela loo nto le into yoba indeed uyafitha kulaa category ithi naye uyi-legend, young as he is, and iyakuxelela loo nto le into yoba ukuze ube kanti uyinkokheli akunyanzelekanga ube kanti usesihlalweni. The fact that unengcinga etshoyo into yoba koko akunako aza kufumana, makube kanti ikhona into ayijula ngasemva. For us as a Department of Education, we are humbled. And ndingatsho mhlawumbi ndithi the fact that Uyanda uyayi-understand into yoba kukho abantwana that are still having challenges, iyakuxelela into yoba ayingomntu ohleli kuTikTok owazi izinto ngokuba ezibona kwi-social media, koko wazi izinto ngenxa into yoba ekwi-society and uyakwazi uanalyze uba kwenzeka ntoni kwi-society yakhe. So we're very thankful for Uyanda putting the name of the department in the map, and we will continue supporting yena, and we'll continue making a call and a campaign to people of Eastern Cape to vote for Uyanda, support him. And for us, it's not about even getting the money. The fact that ukwazile uhamba umqela ohambileyo ade ayofika ku-week 8, it means ukuthi he's an ambassador and he's a winner. Nkosi kakhulu Simavuyi, masikhulule mama, siyabulela. Phulaphula weVukana FM, siya kwi-Honey Badgers. Nditshilo ndathi ke zikhona bethunana komasipala bethu bobathandathu apha ke kwisithile sakuTshonyana. Sijoyiniwe ke nayiBuffalo City phaa ke East London. Nkosi kakhulu sisi ngokusijoyina. Sifuna ureflecta sijonge ke bethunana umgamu Uyanda wethu athe wabe ke uyawuhamba ngakumbi ke kolu khuphiswano. Ikhona laa nto ikwenze wabe uyarelate no-Uyanda, ikhona laa nto ikwenze wabe uzijula ijacu ku-Uyanda, kodwa sawuva kubo. Make siqale kweli cala. Sanximphulaphuli ke sivakele kubhizi kumakhasi onxibelelwano. Siya kubantu ke abangalaliyo bethunana abazityanda igila, abantu sithi sawukuposta uqonda uba heyi ndiposta ke ndine-coffee dinner mhlawumbi nomntu wam kuthiwa vote for Uyanda. Abasiniki kuphumla aba bantu bethunana, basiphefumlisa ngoophayiphi besithi noba kwenzeka ntoni kodwa izawuza apha ephondweni bethunana lena ke i-2 million. Nditshilo ndathi ndinomasipala ke eMalahleni ikhona isakhe isizwe, ikhona iDr AB Xuma, ikhona intsika yethu, kanti iBuffalo City phaa ke East London naye ke usisi ukhona. Ndifuna ukujonga ke ngakumbi kuyo yonke le season ezibabe nditshilo into yokubana ikhona laa nto ikwenze wabe wena no uyarelata no-Uyanda, ikhona laa nto ikwenze wabe uncama neyokugqibela uthi ndiyamvotela u-Uyanda, ungoneli kukuvota wena kodwa uvotise nabanye. I know phaa ke umongi ndike ndava into yokubana awubaphumlisa abantu ecofa imvaba. Uthe umntu xa bendifuna umntu oyi-honey badger yasecofa imvaba wathi yho ukhona lo uthi usathetha athi nivotile bethunana. Masiqale kuwe kumasipala intsika yethu local municipality ecofa imvaba, ungomnye wabathandi nabalandeli baka-Uyanda. Ndifuna ukujonga ke kuyo yonke le season ingaba yeyiphi into othi uphume nayo nekwenze wabe uyamthanda uYanda. Mandibulele sisi again. Enye into endenze ndamthanda uYanda kakhulu, uthe ngoba senkqubeni kwakhe akasilibala thina siyi-Eastern Cape.
khumbula ube ethi xa ecula acule amagwijo phi alapha ephondweni, into endenza uba asicinge thina as abalandeli bakhe, asicinge thina as ababukeli benkqubo. And enye into endimthande ngaye uYanda is that uyakwazi uba alidishe abanye abantu. Oba buchula buchopho bobutishala ubuvezile, nangona benesakhono sokwazi uba afundise abanye abantu. Ndiyavuma uba eyojeni noko elula lena, kodwa ukwazile uba akwazi ucooperate nabanye abantu, and also ukwazile ukwenza ifamily yakhe proud ngaye, nakhona singabalandeli bakhe. Sithi hayi uYanda makawini, asilali. Asilali bethunana. Honey Badgers siya emalahleni Ncedo. Nawe ke ungomnye wabantu xa bendithatha ifowuni yam ndisithi hey nawe kumcimbi endiwuphekayo ngowethu lona apha kwisithili sikatshonyane. Ukhumbule ke inzalelwane yaseNgcobo, kodwa ke siyambanga kwaye ke siyamthanda ephondweni. Nakumcimbi imbiza ndiyipheka wathi I'm in. Sifuna ukujonga ke kuyo yonke le season, nawe mhlawumbi ngeyiphi into ophuma nayo noUyanda ekwenza into yokuba ungalali buhlayo ebusuku? Msasazi, uYanda ufikile phayana be-undermine okokuqala because usuke e-Eastern Cape, be-undermine kwa indlela athetha ngayo isilungu. Khange atyhafe, khange aziyekelele, uzilwele. Eyona nto ndiyithandileyo ngaye, khange azivumele tu iibhuli uba namazidlale ngaye. And bengazilibala apha suka khona. Yabona, ne-teaching yakhe uyithathe, yabo izinga loMiss notishala ulithathe walibeka apha phezulu. Khange afike phaa atatazele uya ufike wasimela. Hayi, iza apha le 2 million guys, iza apha umqoba ufike wasimela phaa, ufike wasimela. And ebaxelela futhi yho lights zakhe guys. Khange asilalise, besingalali kwesesihleli, wonke umntu uyangena. Chomi, kha uvotile, kuvotelwa ntoni? Kuvotelwa uYanda yiza ndikhospitishe Chomi. Bebengonwabanga abantu sithi namhlanje yi-last day guys yovota, please. Wonke umntu akaphangelanga useholideyini, masiphumeni guys, masiphumeni. Umqoma hayi angalila xa inongayifumani laa 2 million. Indlela aphatheke ngayo kulaa ndlu, nguye yedwa oyena mntu ozothi phaya uphume bemvivinyile, hayi nje ndabodlala. Please guys, let's vote for uYanda. Thank you Macheza. Nkosi kakhulu. Ndiya kulo uYanda Dr. AB Xumbe eNgcobo Mpokazi. Ndifuna ukujonga unjani umoya kumasipala wase Dr. AB Xuma. Simbonile nosodolophu kumakhasi onxibelelwano esithi bethunana siyiNgcobo siyi Dr. AB Xuma asiphumli sivotela ke uYanda. Unjani umoya eNgcobo? Mamtshawe, eNgcobo asilelanga. Siyasebenza. Umasipala uyancedisa shem, uqala uncedisa apha evekini. Qha nangona ke sifila ngathi sekulate. Abantu bebesafuna sithengise kuqala thina uYanda as iHoney Badgers. Kodwa ke sizamile sathengisa, wathengwa uYanda, wathengwa emazweni. Sine-Badgers zaseBotswana, Honey Badgers zaseLesotho, oSwaziland. Nezinye Nigeria abangakwazi nosincedisa for uba masimvotele uYanda. Sibulela nje ke ngokuba uthengiwe, satsho zaphakama neHoney Badgers zaseNgcobo. Apha eNgcobo sadibana nabantu usathi ucela uvoti uba kuvotele uYanda abangakayazi le nto, uyabo. Utsho ukuthi sisenako ukusilela okuthile, kodwa ke ndiyathemba uba ngale mini njengoba imini yokugqibela siyawuphuma sonke sivote, singakhwazi nje into yobana uYanda makawine, kodwa senze. And ii-votes ezi-100 madoda, hayi macomrade, hayi Honey Badgers zasekhaya azonelanga. Akawini kanjalo umntu ku-Big Brother. Ikrownwa iwina ku-Big Brother ngeevotes 1,000, 2,000 unyuka ukuya phezulu. And ezona votes zibala kakhulu ngaphezu kwezi ze-numbers zisetyenziswayo zifumaneka kwi-mobile site, zezi ze-DSTV. Mininzi ke imizi ene-DSTV apha eNgcobo, mininzi imizi
ene-DSTV kuzo zonke ezidolophu bethuna ndiyacela sivote siphakame sonke silwe. Kodwa ke namhlanje ikhona inkqubo esizobe siyenza i-drive for ifinale, sincedisa abantu siyavota bethunana. Umuntu oxakiweyo akhona inantsika i-Honey Badgers apha phambi kwaSparks apha eNgcobo. Uqala ngo-11 apha ekuseni uyawutsho ke ukutshoneni kwelanga. Emveni koko siyohlangana ngapha ezantsi eSparks egaraji eNew Rest, siyavotisa nakhona. Nalapha e-KSD esikolweni abafuna ukuncediswa zikhona i-Honey Badgers zi-available, ziyancedisa ziyavotisa. Inkosi Mamtshawe. Nkosi kakhulu. Ndiyafuna siza apha ekhaya sakhe sizwe talking about i-campaigns zokuvotisa. Sisimasilo ngomnye wabantu abalijule ijacu. Kade ke bendike ndakubona uphithizela uprinta iposter uzixhoma nalapha edolophini. Uyabonakala into yokubana kudinekile kodwa la mandlu nawo uthi ndizawuqhuba. Mamtshawe, uthe wasijula ijacu, uyimentionile ke umphokazi indaba yokuba kunzima kangakanani ukuconvince abantu into yoba mabavote because abanye abantu abayi-understandi kahle kahle into yokubana intoni le nto siyenzayo. Ndifuna usithathe kwi-campaign drive ubuyenza apha ke ecala, mhlawumbi ibinjani experience, zintoni othe wabudibana nazo? Lise basiphulaphuli basevukani Community Radio. Lo uthethayo nguMasilo wakwaJaceni, umlandeli kaUyanda Hlangabezo. Qala ndirhalela nje uke ndifike kancinci into yobana ndidibene njani uYanda uze kube ndiyamthanda uYanda. Ufika kwabo phayana bafike nge-12 kaJanuwari uYanda. So uYanda ibingulaa mntana useback, ngumntana ke. Ibingulaa mntana uYanda useback, ungekho front, ungazibuki isiba uzawuthi ndingumuntu onjani. Kanti ngalo lonke elo xesha uYanda uyabafunda. So into eyenzekileyo uYanda uze kube ndiyamthanda ndimthanda. So indawo yokuqala akathi xa efika endaweni afika ndwebe aphaphe, uqala afika afunde le ndawo afike kuyo ubuzafika imphathe kanjani. Okwesibini abizene pha itim zabafana kwahlalwa phantsi kwathiwa masenze i-deal yoba masiqhubeni indlela yoba masikhuphe kuqala abantwana. Wathi uYanda mna ndizodlala igame and ndiyazazi ukuthi ndiphume kanjani kule ndawo ndisuka kuyo ndizothini apha, so ningandibali andikho. UBig Brother uye wathi kuMonday wadlalisa ilantuka, laa show yabo yelantuka ye-head of house. So ekubeni bayidlalisela head of house ngo-12 uye waphatha uYanda ngala 12 up to u-6. Xa kufika u-6 wafika uBig Brother wathi ucela uchallenja la nantuka la head of house. So uYanda kangakwazi uyiwina la head of house ekubeni ba ibinguye za hours 5. So baqala apho ukumcaphukela. Kukho umntana oye wamnominate uYanda. uYanda akanominatewanga ne. So nje benganominatewanga uYanda wabuya lo mntana waseva omnye ngoUyanda waphakamisa uYanda. uYanda oko wayengumntana oyiphakama kwafumaniseka uYanda bayena ucela into abakwazi ba mabamnike. Funa baqale bamgrwengqile akakwazi uhlala nabantu, wazihamba wayojoyina ulo mntana oBhoni, wazincokolela noBhoni, umkako oBhoni wangumuntu oyedwa odibene noAbobo. So uYanda uye wazilwela pha wabonakala njengomuntu onomqolo oqala. Khangabe ngumuntu oweak athi xa ebona into okokubana kuyasokolisa apha nama ncame ndiwe ndenze into endingayaziyo. uYanda uye wazazi uphuma phi. Ugogo yolwa siye sambona kuUyanda indlela amfundise ngayo uYanda. Yonke lento lena sive TV and uYanda ebesithi ubuhleli umve uyazicula ii-notes zesikolo andana teacher physics teacher ntoni, uyazicula ii-notes zakhe uhleli yedwa phayana abuye acula ingoma zakwantu. Ndambona uYanda into okokubana inintsi into ekuUyanda and uYanda into endimthandela yona akabalandeli njengoba bembhulisha. Kukho imini eyayibuhlungu, ukho uTyrone kwalapha eKing Williamstown athi uTyrone ndicela utya ndedwa. Uthe uYanda xa ethi hayi nam ndicela utya ndedwa kwafumaniseka idyana ayivumelekanga yona uba mayitye yodwa. Bamshashalaza bamthatha bonke abafana. So uYanda wavese wabaxela wathi mna ndinifuna 1 by 1 andinoyiki kwa unoyika. Emveni koko isigaba sam sibhalwe musisapha emqolo sibonile sithe undothusi. Wabaxelela uYanda wathi nina nindothusi nindilingene. So ke uYanda wabakhupha 1 by 1 babe bemnominate bemenza yonke into bebenza yona kodwa ngoku uYanda ukwazile ufika kwi-top 5. So akhange kube lula. Mna ndiqale ekuqaleni
pha ukuvotisa khawe nepicture xa imane ephakama adlale ngayo uBig Brother ayomhlalisa mgqibeli ndaqonda yabona ngoku akho lula. Hey, sasazi khange kube lula apha elokishini. Khange kube lula etawuni benisithi bandibona umuntu ndithi ndicela ifowuni yakho. Andicela igama lakho anabandikwazanga. Bendibajika bebangabheka ngapha ndikhona bendiko Home Affairs, bendiko Labour, bendilapha edolophini ndixhoma ndaqabezela ngongena u-door to door ngoba siyayifuna i-2 million. Siyayifuna i-2 million. Bethi Ize e-Eastern Cape, ize eKrizani, ize eNgcobo, ize nanku umntana mncinci akatye zi-drugs umntana. Umntana uzama uphuhlisa abonise nabantwana bethu abatye drugs indlela yozimela ngoba abantwana bethu batye drugs xa benothi bake bafunde pha ku-Uyanda bangake bathathe lukhulu. Nkosi Unobangela ndibe ndiphakamile yiloo nto. Enkosi. Nkosi kakhulu. Ndiyafuna ukuya eBuffalo City kune-tight competition even nakwi-social media platforms between uYanda noSweet Guluva. Ikhona nje ukuphikisana nokuxhwithana. Ndifuna kodwa ke kuyo yonke loo nto, as much as uSisi Masilo beseyimentionile, it is a competition. Siyibonile into yokubana ewe bakwi-competition, but it's a healthy competition le iqhubeka phakathi kwaba bantu. Khona ke iclip endifuna ukudlalela yona mphulaphuli pha ekhaya. Singene kumasakhane ngoku kodwa ke ndifuna kwimizuzu emihlanu eshiyekileyo esinayo masive kweli cala. Regardless of whether you win or anyone wins, Yes. not a competition in fun. Yes. A healthy competition between me and you. Yes. Very nice one in Mchitebo. So it's nice seeing people from the village coming to the Josie Life. Yes, we are not close, but it's nice and fun coming to the Josie Life. Competition, nice competition, holding each other. You see, it's healthy. It's not something to say, this one hits me or anything. It's a healthy one. We know we only bring our game when we have to play games. We know we have our responsibilities. What a nice one. Right, siyapha eBuffalo City. Sithandwa sam masikubulise enkqubeni khange sibe ke siyalifumana ithuba lokuba siyakubulisa njengoko besikhe sabe ke siyaqhawuka ukujonga ke umoya eBuffalo City eEast London nanjengoko elisuku lokugqibela bethunana apho ke wonke umuntu uthi team uYanda uyavota. Ingaba unjani umoya eBuffalo City? Mandizibulisele kuwe Batshezi nakubaphulaphuli bakho molweni. Ndi-Honey Badger yalapha e-East London. Umlilo niyawubona laa mlilo phaa ku-Big Brother e-East London siqhuba wona because even namhlanje sispreade out ke namhlanje wonke umuntu utshone ngekona ngekona. Umzekelo now I'm gonna be leaving to Scenery Park Sport Ground. There's an event that is there, so Banina that is there will be able to vote. If umuntu akakwazi uvota, sithatha numbers zakhe sibuyela back kuye for i-OTP number ukwenzela uba singayiphosi la vote yakhe. So ndizama ukuthi into bangaba umzekelo nayizolo we went to Ekoneni, we went to Duncan Village ukuyovotisa abantu and abantu bebe happy into bangaba kukho abantu abanje ngo-Uyanda into bangaba bafuna ukuphucula ii-communities zabo. As uba uYanda simbona uba he's a change driver, uyi-community leader, uyalidisha to the communities. So sizama ukwenza ngako konke nabani na guys enidibana naye endleleni sumdlula umuntu, especially uba uyambona uba uphethe ifone, make sure that person is voting for uYanda. Even ezikolweni, I go to ezikolweni last week na last week oko bendibusy to the schools. Since I have izikole endisebenza nazo, oko bendibusy to the schools, ndisenza sure into bangaba even the school children are voting for uYanda. And abanye ke they were saying no, we have to vote wara. And I convinced them into bangaba we need to vote for uYanda guys, and I gave them the reason why I'm saying into bangaba we need to vote for uYanda. Ndathi kubo okokuqala uYanda he's a teacher, okwesibini uYanda he's trying to bring change eNgcobo to abantwana besikolo, which is iintanga zenu. Imagine into bangaba nihamba i-long distance to esikolweni anikhweli transport. Nina apha e-East London you have an advantage of having izikolo everywhere ezikufitshane. Bona abantwana are struggling. Imagine kuyanetha, they still need to walk to the school. Enkosi Batshezi.
Nkosi kakhulu. Mphulaphuli siyayivala ke special feature yethu ke nalapho besisithi beyond the screens, a deep dive into Uyanda's Big Brother strategy and personality. Sijoinwe ke lisebe lezemfundo othethela isebe lezemfundo Vuyiseka Kamboxela, reflecting ngakumbi kwi-department impact athe wabe ke Uyanda uba nayo ngakumbi ke kule season ka Big Brother. Kanti ke Honey Badgers apha ke Chrisani nasephondweni ngokuphela ebekhona pha ke usisi Masilo Jaceni apha ke kumasipala wasesakhe isizwe local municipality. Phokazi Stofile yiDr AB Xuma Engcobo mphulaphuli weVukana FM, uMongi Diko Denetya usuka pha ke kwintsika yethu local municipality pha ke ngakumbi ke Cofimvaba uncedo ngowasemalahleni Lady Frank kwesikakhulu siyabulela ukanti babalwa ngowaseBuffalo City eEast London. Nkosi kakhulu ke kuzo zonke bethunala iHoney Badgers yonke lento ngoku ilele kuthi sizamile ke thina mntaka gogo sizamile mfana kagogo kodwa into ilele kuthi kuke kwathiwa ke phondweni sinomlomo kakhulu yangasike sibaphoxe ke kuyo yonke lento bayithethayo kodwa ngiyathetha ke phondweni anenzi kodwa ke i-finals ukhumbule mphulaphula zawuqhubeka pha ke Sunday kodwa ke i-lines full vodwa ziyavalwa namhlanje ngethemba lokuba bethunana sizawubuya nayo lena apha ephondweni. Nkosi kakhulu kuni nonke abathe babe bayajoyina ngolusuku lwanamhlanje. Sisisikhululo iVukani Community Radio ndinolomngqushwana apha estudio. Sithini namhlanje? Sithi Team Uyanda? Andiva, sondela phaa kulaa ithethayo. Team Uyanda, sithi Team Uyanda namhlanje? Yes. Yayiva igqamile ayinithi ne-highlighter mphulaphula siyivala ke ngamazwi ngakumbi ka-Uyanda bulela ke ngakumbi kuye wonke umntu othe wamxhasa. I'd like to appreciate all the people who've supported me until this far in the game. I know at some point I'm not the perfect person ever in the world. I've made a lot of mistakes, but I would just say appreciate the support and the love. I thank you firstly to my grandmother for supporting me on daily basis, making sure that I'm sure wherever she is, she would praying for me. But yeah, thank you, grandmother. I would like to thank secondly the people under the name Uyanda. I know there's a huge name out there, Uyanda _20s. I'm so grateful for the name. I appreciate that a lot. I know also from the colleagues, which is the educators, I'm super proud. Thank you for the support. I wouldn't take this for granted. All the people out there, the most important one, I would like to say thank you to my aunt Udol. She knows herself. Yes, you know, according to your tabs, I'm so grateful for the support. I know you've been supporting me throughout the journey. Also, my cousins, the family, most importantly, my cousins, Zipo, handling the account out there with care. My cousin brother, Mihlali, bigger brother, Asive.